Rov qab tuaj hnub no yuav tuaj tham txog teeb meem kev kub ntxhov ntuj los nag tau ntev niaj ntau hnub ua rau muaj toj pob txhub tej vaj tej tsev, txhub tej tsheb, thiab tom qab ntawd yuav los tham txog teeb meem kev kub ntxhov dej nyab xeev Kham Muaj ua rau niam txiv neej pej pej xeem ntsib txoj kev txom nyem khiav ua ntu zus. Tom qab ntawd yuav los tham txog khub nkauj nraug uas daj dees tsis sib tau. Koj los muaj txiv, kuv los muaj txij muaj nkawm tag lawm, tseem nyiag sib daj sib deev ua rau luag ntes tau raug cuab raug khi rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog ua ke. Noj qab nyob zoo peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom me phooj ywg zoo sawv daws. Zoo siab ntau hnub no kuj muaj sij hawm tau tuaj ntsib peb cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Ua ntej no kuj vam thiab cia siab tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom me phooj ywg saum huab saum cua sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Rov qab tuaj hnub no yuav tuaj tham txog teeb meem kev kub ntxhov ntuj los nag tau ntev niaj ntau hnub ua rau toj pob pob txhub niam txiv laj mej pej xeem tej vaj tej tsev tej tsheb, los yog hais tias ua rau ntuj los nag loj hlob heev, ua rau dej nyab xeev Kham Muaj, ua rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Nplog sawv daws ntsib txoj kev txom nyem. Tom qab ntawd yuav los tham txog teeb meem kev kub ntxhov, hais txog ntawm ib khub hluas nkauj hluas nraug es twb muaj txij muaj nkawm tag lawm los tseem nyiag tuaj sib daj sib deev rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog ua ke. Rov qab tuaj hnub no yog hnub vas thib 6 lub 8 hli ntuj xyoo 2023 lawm. Xws li lub sij hawm no nyob rau teb chaws Laus los yog teb chaws Nplog, ntuj kuj los nag loj hlob heev, ua rau tej toj roob hauv pes kuj muaj toj pob ua ntu zus, ua rau niam txiv laj mej pej xeem tej vaj tej tsev nyob rau pem tej toj siab los yog tias tej toj roob kuj muaj ntuj los nag hlob ces ua rau tej vaj tej tsev kuj tau pob lawm thiab. Qhov teeb meem uas tej vaj tej tsev raug pob ntawm no yog nyob rau Phu Khun, sab xeev Luam Phab Npas na, yog ib khub niam txiv pob thawj li tej vaj tej tsev ua rau pem toj roob ces thiaj tau pob puas tag li no lawm na peb cov kwv tij Hmoob. Qhov teeb meem ntawm no yog toj roob hauv pes tau pob los txhub niam txiv laj mej pej xeem tej tsheb. Xws li lub sij hawm ntawd lawv cov tsheb tab tom taug kev tuaj mus rau sab puag nram Npaus Lis Kham Xais. Qhov teeb meem ntawm no tshwm sim nyob rau sab Npaus Lis Kham Xais sab Lav Xaus nrad. Raws li lawv cov tub xov xwm thiab lawv cov tub mus yees duab lawv kuj tau muab nthuav tawm hais tias lub sij hawm ntawd lawv cov tsheb tab tom mus muaj teeb meem daig nyob rau tom yav kev yav ncua. Kuj tau muaj ntuj los nag loj hlob tau ntev niaj ntau hnub lawm thiab. Lub sij hawm ntawd toj roob hauv pes cia li pob los mus txhub lawv tej tsheb ua ntu zus. Lub sij hawm ntawd kuj pob los mus lawm ces cov tub tsav tsheb lawv kuj tau txa tawm. Nws kuj tsis yog yuav hais tias pob loj loj los mus kom npog nkaus tej tsheb thiab. Xws li nws kuj tau pob me ntsis me ntsis los ces kuj tau muab tej tsheb thawb ua ntu zus los mus. Lub sij hawm no cov tsheb tab tom daig tag nrho txoj kev mus rau sab Npaus Lis Kham Xais ntawd yeej mus tsis tau li lawm. Raws li lawv cov tub xov xwm nyob rau sab xeev Kham Muaj, yav qab teb hauv teb chaws Nplog, lawv kuj tau muab nthuav tawm hais tias ntuj los nag tau ntev niaj ntau hnub hauv lub teb chaws Nplog. Xws li yav qaum teb, ntuj kuj los nag loj hlob heev ua rau dej huam loj. Lub sij hawm no dej kuj nyab yav qab teb xws li xeev Xab Vas Nab Khej, xeev Kham Muaj, los yog tias xeev Vias Cas nrad ntau ntau qhov chaw li. Xws li lub sij hawm no niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj tab tom khiav sau khab sau khoom caij nkoj khiav ua ntu zus raws li cov duab kuv muab tso rau peb sawv daws tau pom me ntsis me ntsis ntawm no. Qhov teeb meem ntawm no tshwm sim nyob rau sab xeev Kham Muaj. Xws li lub sij hawm no cov neeg kub phais uas pab cov tib neeg lawv tab tom mus pab cov tib neeg tawm ua ntu zus. Tsis hais tus hlob tus yau los lawv yeej muab nkoj coj mus nquam tawm rau sawv daws tau paub thiab tau pom. Qhov teeb meem ntawm no kuj yog hais tias dej nyab sawv daws tej vaj tej tsev, tej tsiaj tej txhu, tej qaib tej npua tag lawm li, lawv thiaj li tau mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem tawm ntawm qhov chaw uas dej nyab. Xws li nyob rau lawv tej zej zog los yog tej liaj tej teb kuj yog hais tias nyob rau sab xeev Kham Muaj nrad ces toj roob hauv pes tiaj tiaj thiab qis qis xwb, ces dej tau nyab lawm ces dej yeej nyab txog tsheej pua kilomev li. ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws mas ntsib txoj kev txom nyem kawg nkaus li thiab. Tab sis tsoom nom tsoom tswv lawv kuj koom tes mus txhawb nqa mus rub ces lawv kuj tawm tau ntawm txoj kev phom sij lawm es tsis muaj teeb meem dab tsi. Qhov teeb meem uas khub hluas nkauj hluas nraug sib daj sib deev ntawm no kuj yog ib qho teeb meem tshwm sim twb tau thaj tsam li plaub tsib hnub dhau los no lawm thiab. Tab sis kuv tub Npis kuj xav hais tias tsis muab coj los tham, kuv yeej pom tawm nyob rau saum huab saum cua. Tab sis kuv kuj muaj ib tug muam Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, muaj lub npe siv tus Facebook hais tias Kaj Siab. Tus muam no nws kuj tau muab xa tuaj rau kuv tub Npis kom kuv pab muab tham rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau sab Nyab Laj teb. Kuj tsis yog hais tias nyob rau txhua txhua qhov chaw, tab sis kom xa ncaj nraim mus rau cheeb tsam uas peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj uas lawv cov txij cov nkawm es mus daj mus deev hluas nraug, los yog hais tias cov hluas nraug tuaj daj tuaj deev lawv tus txij tus nkawm es lawv ntes tau lawv pheej muab khi ntxeev tis qaib, muab loo Facebook los yog hais tias tso saum YouTube rau neeg ntiaj teb saib. Qhov ntawm no tus muam Hmoob uas nyob rau sab Nyab Laj teb siv tus Facebook hais tias Kaj Siab los nws kuj tsis nyiam txog lawv txoj kev txoj cai uas ntes tau es pheej muab coj mus khi li no. Qhov ntawm no mas kuj tsis ncaj ncees rau cov poj niam lawm thiab. Yog li ntawd hnub no kuv tub Npis thiaj li muab qhov teeb meem ntawm no coj los tham rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog ua ke. Es ib tsoom me phooj ywg sawv daws ho qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los yog tias tseem ceeb los koom rau kuv txoj kev tham txuas ntxiv ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Qhov teeb meem uas sib daj sib deev ntawm no mas tshwm sim thaum hnub vas thib 31 lub 7 hli ntuj xyoo 2023, tshwm sim thaum lub sij hawm 2 moos 30 nas this. Raws li cov phooj cov ywg lawv muab loo Facebook thiab lawv muab xa tuaj rau kuv tub Npis tham ntawm no mas, lub sij hawm thaum tus txiv mus ntes tau tus niam thiab tus hluas nraug tseem tab tom sib daj sib deev no, kuj tsis yog hais tias tab tom sib daj sib deev es yeej yog hais tias koj los hle tiab kuv los hle ris es tseem tab tom sib zog ntsos ua hauj lwm na yom. Xws li lawv twb muab yees tau duab rau hauv no peb sawv daws pom mas lawv kuj yees tsis tau li ntawd. Lawv kuj tsuas yog hais tias sib daj sib deev, tab sis qhov tseeb tiag ntawd mas tsis yog sib daj sib deev, tseem tab tom sib sib tham xwb no na. Ces lawv kuj npaj tau kwv tij tib si ces mus muab tus txiv neej ntawm no ntes cab los ces tus txiv neej tseem quaj quaj li daim duab kuv muab tso ntawm no, ho tus niam ces tseem zaum zaum ntawm cov hav khaub zoo li ua paj ntaub ntawm no. Es kuv xav hais rau peb cov kwv tij Hmoob txhua txhua tus hais tias sawv daws muaj txij muaj nkawm tag lawm, tsis txhob tham hluas nraug. Ho muaj txij muaj nkawm tag lawm los tsis txhob mus tham hluas nkauj, txhob tham lawv cov poj niam thiab. Es peb cov txiv neej uas npoj niam es pheej mus tham hluas nkauj no los peb cov poj niam kuj khib khib kawg li. Yog hais tias peb tham hluas nkauj ces peb cov poj niam yeej xav tham hluas nraug thiab. Es ua ntej no ces thov faj li no rau peb cov kwv tij Hmoob uas yog txiv neej txhua txhua tus tso yom. Ces ua ntej no kuv kuj hais rau peb tus kwv tij los yog hais tias peb cov kwv tij Hmoob uas ib txwm nyiam nyiam tham hluas nkauj na, yog hais tias xav tham hluas nkauj no ces mus tham hluas nkauj xwb. Es txawm muaj txij muaj nkawm lawm los mus tham hluas nkauj xwb, thiab mus tham tej me poj nrauj poj ntsuam poj tso xwb. Es txhob mus tham lawv tus txij tus nkawm. Txawm hais tias yus nyiam thiab yus ntshaw raug los puas chawj, yog lawv tus lawm ces txhob mus tham. Es yeej paub zoo lawm hais tias lawv ces hav heev li. Yog hais tias mus tham lawv tus txij tus nkawm es lawv ntes tau ces lawv yeej yuav ua kom yus txha qob thiab kom yus hniav los xwb ntag, thiab lawv yeej yuav muab yus khi ntxeev tis qaib li daim duab peb sawv daws tau pom ntawm no xwb. Es kom peb cov txiv neej txhua txhua tus yuav tau tseg txoj kev mus tham luag tus txij tus nkawm yog qhov txhaum cai. Tsis tas li ntawd los kuv kuj hais rau peb cov muam Hmoob uas twb muaj txij muaj nkawm lawm, nej nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ntawm nej, peb kuj tsis paub hais tias nej cov txiv puas hlub nej los tsis hlub, los yog hlub hlub nej tshaj plaws li es nej thiaj mus tham hluas nraug, qhov ntawd peb tsis paub. Kuv tsuas hais li kuv txoj kev xav xwb. Yog hais tias nej yog ib tug txij tus nkawm uas muaj txij muaj nkawm lawm, es nej ho xav mus tham hluas nraug, los yog tias nej tus txij tus nkawm tsis muaj nyiaj hlub tsis tau nej, nej xav tau kev pab los ntawm tus sab nraud, nej thiaj li tau tham hluas nraug kom lawv tus pab nyiaj rau nej. No los nej yuav tau txhob tham thiab. Yog hais tias nej yuav tham xwb xwb li no ces yuav tau muab yus tus me txij nkawm uas yus tsis hlub es txom txom nyem hlub tsis tau yus ntawd nrauj kiag tso, yus mam li tham. Tom qab ntawd thiaj tsis muaj teeb meem. Kuv yeej paub zoo los hais tias cov kwv tij Hmoob nyob rau cheeb tsam uas nim no ntes tau cov txij nkawm tham hluas nraug muab coj los khi ntxeev tiv qaib li no ces yog ib co Hmoob uas siab phem thiab lim hiam tshaj plaws nyob hauv lub qab ntuj khwb no lawm. Vim rau cov teeb meem uas ntes tau pheej muab coj los khi ntxeev tiv qaib no mas tsuas yog txheej laus thaum ub es qee tus neeg lawv thiaj li ua li no xwb na. Ho txheej niam no nyob rau ntau ntau lub teb chaws lawv tsis ua li no lawm, kom sawv daws nkag siab li ntawd. Es yus tus txij tus nkawm txawm tab hais tias mus tham hluas nraug li no los yus ntes tau yus muab khi li no los yus yeej tseem txhaum na, raws li qhov kuv paub. Vim rau qhov hais tias yus tsis ua raws li luag txoj kev txoj cai nyob rau lub teb chaws ntawm yus nyob ntawd, yus ua raws li yus lub siab ntshaw, yus lub siab lim hiam, yus lub siab xav tau, es yus cia li ua yus xwb. Yog sib hais txog nom txog tswv no ces yus kuj yog ib tug uas yuav raug khi, yuav raug mus nyob txim ntev niaj ntau xyoo thiab. Qhov ntawm no sawv daws yuav tau muab coj los xav, es ntes tau cov poj niam tham hluas nraug los tsis txhob muab khi ntxeev tiv qaib li no. Ho ntes tau lawv cov txiv ho tuaj tham yus poj niam los ua zoo hais nplua raws li txoj kev txoj cai xwb, tsis txhob hais tias yuav muab khi ntxeev tiv qaib es muab thaij loo Facebook los yog tias tso saum YouTube rau neeg ntiaj teb pom kom lawv nyoos. Qhov ntawm no nws siv tsis tau na peb cov kwv tij Hmoob. Yog hais tias ua li no xwb lawv twb nyoos lawv twb ntshai lawm ces peb Hmoob twb muaj teb chaws los lawm ntev. Peb siv tus cwj pwm zoo li no xwb ces tsis muaj leej twg ntshai peb, peb thiaj tsis muaj teb muaj chaw, peb thiaj raug luag caij tsuj ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam, es lub siab lim hiam ntawm no kom muab tso pov tseg. Yog sib hais txog tom nom tom tswv ces tus poj niam dhau 18 xyoo lawm ces yuav ywj nws siab, ywj li nws txoj kev xav. Luag nom luag tswv muaj ib tsab cai hais li ntawd. Ces lub sij hawm ntawd ces nws hais tias nws yeej tsis nyiam yus thiab nws yeej tsis hlub yus lawm, nws thiaj li deev hluas nraug tham hluas nraug ntag, thiab yus yeej hlub tsis tau nws li ntag no ces thaum ntawd yus yog tus swb ces yuav tau mus nyob tug nyob txim thiab. Ho nyob li ntawm tus txiv neej uas koj muaj txij nkawm lawm es koj mus tham hluas nkauj los yog koj mus deev lawv tus poj niam no los koj yeej yuav raug mus nyob thuv nyob txim tib yam nkaus, vim rau qhov tias koj ua tsis ncaj ncees rau koj tus txij tus nkawm tom vaj tom tsev lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces koj yuav tau kho lawv tus txiv, tab sis lawv tus txij tus nkawm yuav tau kho koj tus poj niam thiab. Ces qhov zoo tshaj plaws ces peb sawv daws tsis txhob mus yuam kev ua rau zaj no. Qhov ntawm no kuj tsis yog peb txhua txhua tus cej tab nas thiab, tab sis tej laus nyiaj txhis piv txoj lus hais tias ib sij huam ib ntsais muag cia li yuam kev. Qhov ntawm no nws yeej muaj tiag na peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Xws li peb yeej tau pom thiab peb yeej tau paub los ntau ntau tsav ntau yam lawm. Muaj qee tus neeg mas yus yeej tsis faj hais tias ib pliag yus yuav tuag los ib pliag yus yuav ciaj li, tab sis ib ntsais muag ces yus cia li mus ua tsheb sib nraus ces yus cia li tuag lawm xwb. Xws li muaj qee tus neeg los yog qee tus txij nkawm nws tsis xav tias nws yuav tham hluas nraug, thiab qee tus txiv neej nws tsis xav tias nws yuav mus tham tus poj niam li, tab sis ib sij huam sib ntsib cia li tso daj tso luag, koj cia li tsuj kuv ko taw, kuv cia li tsuj koj ko taw. Ces qhov ntawd lub ntuj tsim los peb txhua tus neeg yeej muaj txoj kev xav thiab muaj tub muaj ki, ces ib ntsais muag ib sij huam cia li yuam kev mus ua tau li ntawd lawm los sawv daws yuav tsum tau siv raws li nom li tswv txoj kev txoj cai xwb, es tsis txhob muab khi ntxeev tiv qaib, txhob muab khi coj mus ziab tshav ntuj. Qhov ntawm no kuv xav hais tias peb cov kwv tij Hmoob uas tseem siv txoj cai no nej yuav tau muab tso tseg thiab. Thaum kawg no kuv kuj faj ib lo lus tseg li no rau peb cov kwv tij Hmoob uas nyiam nyiam muab poj qaib dib coj mus cuab lau qaib qus. Xws li tus kwv tij Hmoob uas muaj tus poj niam deev hluas nraug ntawm no los kuj yog ib tug thiab. Raws li qhov kuv pom qhov clip video uas lawv muab tso tawm nyob rau hnub vas thib 31 lub 7 hli ntuj xyoo 2023, es lawv mus ntes tau nws tus txij nkawm tham hluas nraug. Lub sij hawm ntawd yog thaum 2 moos 30 nas this. Kuv xav lawm hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces yog lub caij tav su dua, ces lub caij ntawd ces yog lub caij zoo zoo mus dib qaib thiab muab poj qaib mus cuab qaib qus. Ces neeg tsis mus liaj mus teb tas lawm ces vaj tse ntsiag twb to xwb. Ces lawv coj poj qaib mus dib qaib qus. Vim rau qhov hais tias tos kuv hais li ntawd mas vim yog hais tias ua li cas tus kwv tij ntawm no nws mus ntes tau nws tus txij nkawm deev hluas nraug es nws ho npaj tau kwv tij mus nrog ncig tib si nyob rau hauv lawm no na yom. Ces yeej yog hais tias nws yeej paub lawm ces nws yeej npaj neeg tos tib si ces muab tus poj qaib ntawd mus dib ces tus lau qaib tuaj ces ntes xwb. Qhov ntawm no yog ib qho tsis ncaj ncees lawm na. Mas sawv daws yuav tau txhob sim li no lawm thiab, yuav tau hlub yus tus txij tus nkawm thiab. Yog paub hais tias nws tham hluas nraug lawm no los ua zoo hais nws kom muab tso tseg xwb, vim rau qhov poj niam mas poj niam ruam ruam, poj niam ces nej kom ua cas ces ua li nej hais. Thaum ua li nej hais lawm ces nej tsis hlub ces nej coj los ntxeev tis qaib li no ne. Ces yog poj niam ruam mas peb cov poj niam Hmoob yuav tau ceev faj txog peb cov txiv neej uas muaj lub siab lim hiam li no thiab. Es tsis yog hais tias luag kom yus mus tsuj quav los yuav mus tsuj quav, luag kom yus noj nqaij los yuav noj nqaij no mas yuav tau ntsia qhov teeb meem tsim nyog thiab tsis tsim nyog. Vim rau qhov kuv twb pom lawm tias hauv peb lub teb chaws Nplog no muaj ob tug poj niam uas nkawd ob khub niam txiv ntawd mas siv txoj cai tsis ncaj ncees lawm, tab sis tham txog txoj kev sib daj sib deev no mas kuv Tub Npis tsis xav muab coj los tham, kuv thiaj tsis tham. Tab sis hnub no kuv Tub Npis tau tham lawm ces kuv yuav muab tham hais tias raws li nej yeej tau pom nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog xeev Xias Khuam, muaj ib tug tub hluas mus ua zog nyob rau sab Moos Moj ntawd, ces lawv tso lawv tus poj niam tuaj ntxias nws, tuaj tham nws, ces nws mus ntsib lawv tus poj niam ces lawv cia li tuaj ntes nws, lawv muab nws nplua txog peb plaub caug lab nti. Lawv tsis nrog nws tham li, lawv cia li muab nws coj mus kaw xwb, ces nws tus txiv hlob thiaj li mus tso tau nws los lawm. Qhov ntawm no mas kuv xav tias peb cov kwv tij Hmoob uas coj li no mas lim hiam lawm na, muab poj qaib dib mus cuab qaib qus kom tua qaib qus tau noj nqaij xwb, ho muab yus tus poj niam coj mus ntxias tham hluas nraug, nplua cov hluas nraug kom lawv poob nyiaj kom yus tau nyiaj xwb, qhov ntawm no mas tsis khuam ua lawm. Vim rau qhov hais tias ua li no ces yus lim hiam, lub ntuj yuav npam yus ib hnub os. Tsis tas li ntawd, tom qab no nyob rau lub xyoo no kiag xwb, kuj muaj ib khub txij nkawm nyob rau pem Npoj Kaub, nkawd kuj yog khub txij nkawm uas muaj nyiaj lawm thiab na, tas li qhov peb sawv daws tau pom tej vaj tej tsev. Tus tub hluas ntawd nyob rau nram Noom Hej, ces nws tso nws tus txij nkawm tham tus tub hluas ntawd, ces tus tub hluas ntawd cia li mus ntsib, tus tub hluas yeej tsis paub dab tsi li cia li mus ntsib, ces lawv cia li muab tus tub hluas ntawd ntes xwb. Ces lawv cia li muab nplua nyiaj kom kwv tij tuaj mus lav tuaj mus tso xwb. Kuv xav lawm tias cov teeb meem zoo li no mas nws tsis ncaj ncees, vim rau qhov hais tias yus khub niam txiv yeej tau tuav tswv yim mus ntxias, muab tus txij nkawm coj mus ntxias kom lawv tuaj ces muab lawv ntes nplua nyiaj xwb. Tos peb sawv daws nyob rau saum huab saum cua peb hais li ntawd, vim rau qhov hais tias lawv tsis muab lawv tus poj niam coj los mus khi ntxeev tis qaib, thiab lawv tsis muab tus poj niam los hais tias tus poj niam yog tus no na tham hluas nraug nyob rau nram Noom Hej tuaj peb ntes tau, mas lawv tsuas muab peb tus tub Hmoob sab Noom Hej no coj mus khi, coj mus thaij loo Facebook hais tias nws tuaj tham lawv poj niam, tuaj deev lawv poj niam lawv ntes tau xwb. Qhov ntawm no mas nws kuj tsis ncaj ncees thiab, kuv thiaj li muab tham tso tseg rau saum huab saum cua. Kuj tsis yog txhua txhua tus, tab sis tham raug leej twg ces yeej yog leej twg tau ua li ntawd lawm ntag. Mas kom peb cov Hmoob txhob siv lub tswv yim phem thiab lim hiam li no. Yog hais tias peb tsis tso tseg, peb pheej siv li no tsis hais nyob rau teb chaws twg, muaj ib lub sij hawm twg lawv yuav npaj tau lawv ib co kwv tij los yog lawv cov muaj qhab nab ua txuj tuaj tham nej tus poj niam uas nej coj tuaj dib ntawd ntag. Lub sij hawm ntawd ces lawv mam tso lawv tus txiv neej uas tuaj ces nej npaj ntes lawv ces lawv yeej npaj ntes nej tib yam nkaus. Ces nej yuav sib tog mus txog tom no ces yuav paub hais tias khub txij nkawm ntawd siv lub tswv yim los ntias los ntxias cov txiv neej es yuav muab coj mus nplua nyiaj xwb ces thaum ntawd nej yuav raug teeb meem tib yam nkaus na. Es peb cov kwv tij Hmoob txhob muab yus tus txij tus nkawm coj mus dib lwm tus tuaj tham yus muab ntes. Qhov ntawm no mas kuv hais rau peb sawv daws ua ib txoj kev xav xwb. Thaum kawg no kuv thov faj lo lus no ncaj nraim mus rau peb cov kwv tij Hmoob uas muaj tus txij tus nkawm mus tham hluas nraug es nej muab ntes tau, thiab muaj tus hluas nraug tuaj tham nej tus txij tus nkawm es nej muab ntes tau, es nej muab coj los khi ntxeev tis qaib loo Facebook thiab thaij tso saum huab saum cua rau neeg ntiaj teb saib. Kuv thov hais rau nej sawv daws tias nej muab tso tseg na, txoj kev txoj cai ntawm no muaj ntau ntau lub teb chaws lawv pom lawv tsis nyiam, thiab muaj peb cov kwv tij Hmoob tsis hais cov muam Hmoob los yog cov kwv tij Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb ntawm no, lawv pom nej ua li no tsis ncaj ncees rau ib tsoom poj niam thiab cov txiv neej los yeej tsis ncaj ncees li lawm. Lawv thiaj li tau sau ntaub sau ntawv hu xov tooj rau kuv Tub Npis kom kuv muab rub coj los tham nyob rau saum huab saum cua, es kom xa lub ntsiab lus ntawm no ncaj nraim tuaj rau nej, es kom nej hloov nej tus cwj pwm thiab hloov nej tus xeeb ceem txhob coj li no lawm. Es kuv xav hais rau nej cov kwv tij sawv daws tias, tsis paub hais tias nej nyob rau cheeb tsam twg, thawj tsam twg, nej thiaj li siv txoj cai ntawm no. Es kuv xav faj lo lus ntawm no rau nej sawv daws hais tias, yog nej tau hnov thiab nej tau pom qhov khi video no lawm, ces nej ho muab tso tseg. Es lub neej tom ntej no, yog tias tsis muaj cov neeg los yog hais tias tsis muaj cov txij cov nkawm uas tseem muaj tus hlub, tseem muaj tus txij tus nkawm es mus deev hluas nraug li no lawm los tseg. Es yog hais tias ho muaj no nej ntes tau no los nej ho txhob muab khi ntxeev tiv qaib tso saum huab saum cua li no lawm na peb cov kwv tij. Kuv vam thiab cia siab tias kuv tham me ntsis li no xwb ces nej mloog, nej yuav to taub thiab nej yuav nkag siab lawm. Vim rau qhov kuv tsis yog ib tug neeg txawj neeg ntse, los yog hais tias kuv tsis yog Yawm Saub yuav nqis saum ntuj los, es kuv yuav tham tsis tau lub ntsiab rau nej. Kuv tham kiv toj kiv pes rau ub rau no, tab sis kuv xav hais tias lub ntsiab thiab qhov tseem ceeb ces tej zaum nej yuav nkag siab lawm. Es cia siab ntsoov tias lub neej tom ntej no peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau cheeb tsam ntes tau ib tug txij tus nkawm tham hluas nraug es muab coj los khi ntxeev tiv qaib li no, tej zaum peb yuav tsis pom nyob rau saum huab saum cua no ntxiv lawm. Es txawm hais tias ho muaj thiab tsis muaj los sawv daws muab tso tseg. Es yog muaj no los tham li txoj kev txoj cai uas luag tsoom hlob luag tsoom nom tsoom tswv rau siv xwb. Es tsis txhob ua li peb Hmoob txoj kev txoj cai txheej puag thaum ub thiab puag thaum i, puag thaum koj yawg thiab kuv yawg siv los lawm. Qhov ntawm no nws tsis raug nyob rau txheej niam no, thiab nws tsis raug ntsej raug muag rau neeg ntiaj teb. Vim rau qhov nej nco ntsoov hais tias txhua txhua haiv neeg nyob hauv qab ntuj khwb no, tsis muaj ib haiv neeg twg es yuav loo Facebook hais tias tus txij nkawm tham hluas nraug thiab tus hluas nraug tuaj tham yus tus txij nkawm es muab khi ntxeev tiv qaib coj los tiv nag thiab ziab tshav ntuj li peb Hmoob. Es peb Hmoob ua li no ces neeg ntiaj teb pom ces lawv tsis yog qhuas, ho lawv nyo hais tias, o, Hmoob ruam, sib daj sib deev xwb, muab khi kom nyoog. Ces luag tseem hnyo yus xwb na yog peb cov kwv tij. Es peb ua dab tsi, peb ua yam kom luag qhuas thiab kom luag txhawb nqa xwb thiaj yog ib qho zoo. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg zoo sawv daws, zoo siab thiab ua tsaug ntau uas nej qee nej lub sij hawm los txhawb nqa kuv Tub Npis thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es nyob li zaj ntawm no ces kuv Tub Npis tsuas muab tham los xaus li no lawm xwb. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj video. Sawv daws nyob zoo.